Omwene na kale pamwe naave. Etumwalaka twa ufanenwa tu wapalele Kalunga. Ovalongwa vaJesus ova ufanenwa va wapalele Kalunga, va ninge ashike ehalo laKalunga. Ohava kongo okuwapalela Kalunga alushe nomomikalo adishe. Omitima davo odi li po okutanga Kalunga nokweeta efimano kedina laye. Atushe ovanhu mounyuni otu li twa ufanwa, ndelenee hakeshe umwe e li a ninga omulongwa waJesus. Osheshi opu na ovanhu vamwe ava hava kongo okuwapalela ovanhu ovakwao ponhele yokuwapalela Kalunga. Opu na ovanhu ava va hala okutangwa nokufimanekwa kuvakwao ponhele yokutanga nokufimaneka Kalunga. Ovanhu vahapu mwa kwatelwa ovaitaveli Ovakriste ove li ve likufa mo voovene meifano shaashi ove hole okutanga ovanhu ovakwao nokupewa efimano koovakwao ponhele yokutanga nokufimaneka Kalunga awike. Ova hala okuwapalela ovanhu ovakwao ponhele yokuwapalela Kalunga. Ova hala okukala va yooloka mo, okuhumbata omadina amwe opanhu e va yoolola mo moovakwao. Ova hala okwiifanwa nomadina oo ngaashi omulongi, omuhongi, omuprofeti, omupristeli, omubisofi ile omuyapostoli. Ova hala okudjalekwa oulenga kovanhu ovakwao. Nomadina e li ngaha ohae va tuwalalifa shaashi ohava kala ve shii vo ove li va yooloka kovalongwa vaJesus. Mouhenakonasha wavo inava shiiva kutya ometuwalalo li li ngaho la tefa mo Satana meulu. Olyelye u lile po okuwapalela kaume, ovanhu ovakweni nomalongo avo ile oKalunga nomulongi woye Jesus Kristus? Konga okuwapalela Kalunga komesho yovanhu vakweni, ndele to kala we lininipika komesho yomulongi woye Kristus Jesus. Omwene ne ku yambeke.